Oke guys, ketemu lagi dengan my channel CCTV Elvis. Cara menghidupkan mesin dan AC posisi di luar pakai remote ya guys. Ini caranya, ini pencet atas, terus bawah, atas lagi, terus tahan lambang ini. Oke guys, nyala nih mesinnya. Nah, untuk nonaktifkannya, posisi kita pencet, buka, terus kunci, buka lagi, terus tahan lagi nih. Oke guys, udah mati. Nah, ini mobil CR-V RS. Oke guys, cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa subscribe guys, tolong dibantu sama like nya, jangan lupa. Terima kasih.